Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіз бе, жоғары шық, балам. Рахмет, мына гүлдеріңіз жақсы екен. Осыдан орап бересіз бе маған? Ұнап тұр ма? Иә, жақсы, жақсы. Осыдан орап беріңізші. Анаң аласың ба? Келдіңіз қалмадым. Жақсы екен. Жақсы, қазір. Мама, болыпшы тезсіз. Бес гүлді бес сағат орайсыз ба? Анаңмен қалай-қалай сөйлесесің сен? Анаңды жұмсағанша өзің орап бермедің бе? Мына гүлді бүгінгі мерекеде анаңа сыйлауың керек еді сенің. Апай, мына гүлдің ақшасы. Сізге көп рахмет. Мерекеңіз құтты болсын, апай. Altyazı M.K.